Konferénsia nasionál ne'e sei realiza iha kinta loron 22 fulan ne'e, atu prepara hodi kompete iha eleisaun antesipada. Deklarasaun ne'e hato'o husi Vise-Prezidente PLP, Fidelis Magalhães, akompaña husi reprezentante partidu CNRT no KHUNTO, liuhusi konferénsia imprensa iha sede CNRT, Bairro dos Grilhos, Dili. Fidelis dehan, iha konferénsia nasionál ne'e mós AMP sei ko'alia kona-ba programa kampaña. Ba Aliansa Mudansa ba Progresu, atu halo anúnsiu ida ba públiku katak aban, dia 22 de fevereiro, partidu tolu sei halo, partidu CNRT, partidu KHUNTO ho partidu ho PLP, sei halo konferénsias ketak-ketak dadeer, ne'ebé kada partidu sei halo, sei aprova, sei halo desizaun ida, deliberasaun ida, kona-ba desizaun ba formasaun de koligasaun i koligasaun pré-eleitorál. Depois iha loraik, tuku 3, partidu tolu sei hamutuk iha Dili Merkadu Lama, Dili Convention Center, iha Merkadu Lama, para atu halo eventu konjunta, deklarasaun konjunta, ne'ebé formaliza formasaun koligasaun ida, ou aliansa ida, ne'ebé mak hanaran Aliansa Mudansa ba Progresu. Konferénsia nasionál ne'e sei la marka prezensa husi Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, tanba sei iha estranjeiru. Antes ne'e, partidu tolu dada bandeira hamutuk iha munisípiu 12, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Maia Gusmão, Lamberto da Silva, GMN.